Welcome to KBM Review. Wah. Wah. Thooh ka poisa phi. Boi toh chem ka. Skhiat em tu CID wa em number phone. Kitu ki. Phone heini wa em kitu ki number. Yoh o, sikai phone wa cho. Hello, Madar. Cha Jimmy. Cha ya. Me wan? Hei wan em ngat. Nga dang leit duty ro. Hei, wan cha yung yong nga, em kam me ngat. To ma. Kattæ wan. Ba da wan me. La me ta. Lep sia si yung la. Dana. Hoi Dana. Hoi ni. Hoi ma. Hi leh me ma? To de pha la yaw. Thied chor thied tiar. Tæ pha pait bait kat wa yoh phu duna, thied bait. Tæ i lem em de ma. Thied lang wei tæ. To ma. Nga su, tæ pynbait hi ka, ye kam. Nde, rau he. O, pha um ma, chi klas yoh di o. He, ra um di ni chi klas. Ade, kamtæ, kammon mai. Kamo dur ki mai tæ khynnah mi. Deri thoh tæ ka dur heini. Ya ka bai cha ya me tæ dang e hi o ma. Dang e hi o sa. Ntia li tæ. Tæ sñiaw thoh i tæ. Le mai ma. He ma, wa kwah u kali tæ, ong tæ boi tæ yoh phi ki mai dur ni bru. Mem yoh ki ma. Ma mam tæ. To ma. Tip ye sang yoh tai ka bru, ma ai u phone thatu katai katai. Chu lai li ap sir mat o, boi phone kharo kharo ko ma ai. Bim juk sñiaw ya phone kharo ki khynnah, katni sngi. Kammon jait klam khynroo ya phone. Yow tip mat ka nga leh boi, dang hoo leh khynroo, lini. Han pia kat ti tæ me ya mi. Han pia kam ni chat klam nga. Nga ym em hi u mut i pha. Me isa ba ismu. Oste, ya ka isa kwah psi. Ya pha u kru man de ya. Dep hi ya. Psi. Chai wan em ka isa kat ni. TV mi? Chaklo, TV ya. Jar jar ki. Wo mi sa. Wo mi chem de ki. Lada yoh i pha le. Supnia bhi. Man pia kat katu ka poisa. Wo to na mada. E ka cheme wuro. Hon dang de ni ba. Do de cha be ka na yung. Do ni borong me. Wo pynchoi ni. To de biang. Nga me mut o ya ka isa. Nga mut o ya u me sa. Phai u le te du ki. Ka poisa kat tæ le. Hangai ka. Peit kani, peit kani, peit, peit, peit. Good boy. Ade be, nang kreh u mada ro ne. Katu, da tip lut hi o, baroh ba ya. Da sñiaw thok lut hi o. Chau lai li, hana chwa u mada. O mada. O, da wan mi. Kammon ka khubor? Ka khubor nai tæ, tangwa pi chong chwa i di chong. Le. Khubor nai tæ, Badar, kani ru yoh u rah ya phi. Kammon ka khubor u e me ngan mobile phone? Me a be, o peke yo. Da kani, yow sñiaw mi, ya kani ka khubor. Han pia kat ti tæ me ya mi. Han pia kam ni chat klam nga. Me isa ba ismu. Chai wan em ka isa kat ni. TV mi? Han pia kat katu ka poisa. Wo to na madar. E ka cheme wuro. Hon kdang de mi mo. Do de cha be ka na yung. Do ni borong me. Wo pynchoi mi. Hodoi na. Hodoi na. Hoi ni. Le mai ma. Chim a phi tu. To pha wa klam nem to. Han pia kat ti tæ me ya mi. Han pia kam ni chat klam nga. Me isa ba ismu. Chai wan em ka isa kat ni. TV mi? Han paya kat katu ka poisa, wa toh na madar. E ka cha me waroh. Han hun kdang de mi mo. Do da cha be ka na yung. Do ni bor yong me. U pynchoi mi. Ma, ma wi nga. Nga kitæ pynchoi no Rimi. Rimi ru tæ. Yang kdo pha ri kdo. Nga mut o jan ka bru. Han bayar ka ksuid. Ini toh yung yong nga. Ma, nga sula chwa itæ. Nga daw thoh di khynnah hadooh chem. To ma, sim kani bai chai. Mo ma, khublei chiboon. Em bha u thoh ki di khynnah hadooh chem. Kat kani hi poisa u yoh ka, hap li thoh ki ho chem. Lada dang thoh lok chu o, dang u yoh bha. Kat kamtæ u yoh ya nga hi, lai ba du samen. Map mai nga. Chah pynchoi donhi ya no Rimi. Kammon u map ya pha? Kammon pynchoi do Rimi ya pha? Khana mat ki? Chet kylla Rimi nga. Heipor thoh skur e sa mesa. Ya chem o o. De wa maham pynyap u yu mesa. Khnang tang yoh u kidnap ya Esa. Tæ da pynbeit u nga, wei da khroh u nga. Khnang tang be na u leh i wan i wan i kam wa phah u nga. Heipor wa dang step, kat wa dang em phi chalait. Hei tæ wat chim ya ka poisa. Di chlep ka hapoh khloo. Hei tæ wat dep o tæ khut wat phi u dih cha. Ha katæ ka sngi wa mut phi ka u li booh chabang. Hadien ni tæ, ha ka wi ka sngi, phi kat u dang thoh phi ya ka Esa u Mesa. Phah wan no yu Rimi ha yung. Hadien manda dep o sñiaw bha o. Tæ chim o ya ka poisa na khloo. Tæ e lut ka waroh cho o. Tang yu tæ u chabi syndup poisa, ym em e cho o. Tæ u chabi chi wan bo bom da katæ. Em hi u ha nga. Hei tai kamra thiah. Wai thaw bo bo. Ha ka tap tlun yong nga hi. Poh skhian. Paralok ba ieit, Lada phi ya itynnad ya ki program kiba ngi ya pyni hangne, nga kyrpad jur ya phi ba phin ya ai ka jingkyrshan kaba pura ka jong phi da kaba like bad share ya kane. Ngin sa yachem biang ha kawei pat ka episode. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.